벌써 이제 한 해가 시작이 됐습니다. И уже начался Новый год. 오늘 말씀은 우리 21년 한 해 동안 우리가 붙잡고 가야 할 우리 강단의 원단 말씀을 함께 나누려고 합니다. И сегодня мы рассмотрим новогоднее новое послание, которое мы ухватимся в течение 2021 года. 제목을 24 성벽 위의 파수꾼이란 제목을 잡았습니다. И тема слова 24 и страж, который сверху крепостной стены. 금년 그 원단 메시지 제목은 사실은 그동안 계속 기도를 하면서 마음속에 어떤 말씀을 붙잡고 가야 될까라고 계속 생각을 하고 있었는데 금년 후반기에 이 말씀을 이렇게 제가 이렇게 잡았습니다. И в течение года я размышлял, как же мы поставим наше церковное новогоднее послание, и я ухватился за это. 근데 이번에 또 원단 메시지에 1강에서 파수꾼이라는 말씀이 딱 나오더라고요. И также в этом новогоднем послании вышло такое слово «страж». 그래서 제가 하나님이 정확한 시간표에 우리 교회에 주신 말씀이구나 이런 확신이 들었습니다. И я был уверен, что Бог в нужное расписание дал нам это слово. 하나님은 우리에게 시공간을 초월하는 능력을 이미 주셨습니다. И Бог уже нам дал такую силу, которая может превзойти пространство времени. 그래서 마태복음 28장 18절로 20절에 보니까 이런 말씀이 있어요. 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 내가 너희와 함께하겠다. И от Матфея говорится: «Я, который имею власть на небе и на земле, пребуду вместе с вами». 하늘의 능력, 땅의 능력을 가진 그분이 우리와 함께하기 때문에 시공간을 초월하는 역사가 나타나게 Из-за того, 됐습니다. что тот, который управляет небом и землей вместе с нами, поэтому мы можем превзойти 그래서 пространство 그 времени. 능력을 가지고 어디다 쓰란 말이냐 이거죠. Говорится, куда мы должны эту силу тратить? 237 재앙 막는 파수꾼으로서 우리가 그 능력이 사용돼야 할 줄로 믿습니다. Я верю, что мы будем стражами 237 стран, которые спасут. 237 하면 237개 나라 이러는데 이제 아직 복음이 안 들어간 나라의 숫자를 말하는 거죠. И мы говорим, 237 стран — это те страны, которые еще не услышали Евангелие. 그곳에 재앙을 막는 파수꾼의 일을 우리 지금 이곳에 있는 우리 보고 하라는 겁니다. Говорится, что мы теперь такие стражи, которые будут оживотворять эти места. 이게 시공간을 초월하는 능력인데 어떻게 이게 가능하냐 이거죠. Говорится, это сила, которая может превзойти пространство времени, и как это возможно? 우리나라에 100년 전에 복음이 증거될 때를 우리가 생각해 보면 압니다. Мы можем понять 100 лет назад, когда в нашей стране было провозглашено Евангелие. 그때 당시에 네덜란드라든가 또 호주라든가 미국에 있는 성도들은 우리나라에 한 번도 와본 사람들이 아니에요. И это те люди, которые из Австралии, из Нидерландов, которые еще ни разу не были в нашей стране. 그러나 그들은 그곳에서 이 조선이 복음화되기를 원하고 기도하고 헌신한 것이 오늘 우리에게 이런 역사가 일어난 겁니다. И это были те люди, которые молились за нашу страну. 시공간을 초월하는 그들의 기도가 응답으로 나타난 거지요. И ихняя молитва в конце концов получила ответ. 그래서 이사야 60장 2절에 이런 말씀이 있습니다. И поэтому от Исаия 62 глава есть такое слово. 너희는 일어나 빛을 발하는데 어둠이 땅을 덮었고 캄캄함이 만민을 가렸기 때문에 일어나 빛을 발하면 그 빛이 비춰진다는 거예요. Говорится, что восстань, свети и светись. 어떻게 이사야 선지자가 있을 당시에요. 그들에게 전 세계라는 것이 어떻게 상상이나 되겠습니까? И как же пророк Исаия мог такое слово сказать? 근데 그때 당시 주신 말씀이에요. Но это то слово, которое было дано в то время. 너희들이나 이 빛을 복음의 빛을 발하기만 하면 만민의 어둠, 만민에게 덮인 그 어둠과 캄캄함이 사라진다. Говорится, что если вы восстанете, будете светить, то вся тьма, которая покрыла землю, уйдет. 그래서 하나님은 우리가 237 재앙을 막는 파수꾼으로 이미 그 일을 감당할 사람으로 능력을 주시고 부르신 줄로 믿습니다. Я верю, что уже заранее Бог нас призвал стражами, которые оживотворят 237 그리고 стран. 237 사람들은 어떤 상태에 있느냐는 거예요. Говорится, что в каких состояниях находятся люди, которые находятся 그들이 그냥 잘 살고 있고 하나님만 잘 모르고 있는 상태에 그렇지 않다는 거예요. Говорится, что у них состояние другое. 그들은 거의 다 병들어 있다는 겁니다. Говорится, что все они почти болеют. 마음의 병, 육신의 병, 정신의 병, 영적 병에 다 걸려 있다라는 거예요. Говорится, что болезни души, разума и все болеет. 그래서 그 병든 사람들을 치료할 영적 의사로 주님은 우리를 부르셨다는 겁니다. Говорится, что Господь нас позвал духовными врачами, которые исцелят таких людей. 그래서 마가복음 16장 18절 이런 말씀이 있습니다. И также от Марка есть такое слово. 병든 사람에게 손을 얹은즉 그들이 나음을 입을 것이다. Говорится, дадите руку тем, которые болеют, и они исцелятся. 그래서 우리 보고 가서 그들을 치유하라는 거예요. И говорят нам, что идите исцеляйте этих людей. 뿐만 아니라 세계를 움직이는 하나님의 대사로 우리를 부르셨습니다. И не только это, Бог нас призвал
послами, который будет управлять этой 세상을 землей. 움직이는 힘이 있어요. И есть сила, которая может управлять землей. 예, 이게 하나님의 능력으로 움직이는 힘도 있지만 사단의 힘으로 움직이는 것도 있거든요. Также есть и Божья сила, также есть и сила сатаны. 그래서 사단의 나라가 있고 세상의 나라가 있고 하나님의 나라가 있다 그러잖아요. Говорится, что есть Царство Небесное, есть Царство земли и Царство Ада. 지금 사단은 3단체를 붙잡고 세상을 움직이고 있는 겁니다, 사실. Говорится, что сатана сейчас ухватился за 3 деноминации и управляет этим миром. 우리가 보고 있는 게 전부가 아니거든요. Говорится, то, что мы сейчас видим, это не все. 그 세계 움직이고 있는 그 주도권을 바꾸라는 거예요. Говорится, что мы должны изменить этот мир. 그래서 하나님 우리에게 그것을 할 대사로 부르셨다. И поэтому Бог нас призвал послами. 근데 그거 할 사람들을 세워내는 일을 우리에게 맡긴 거죠. И также мы должны еще ставить таких 그래서 людей. 우리가 렘넌트를 서밋으로 영적 서밋으로 세울 일을 해야 되는 겁니다. Поэтому мы должны сделать такую работу, чтобы ремнантов поставить 이게 саммитами. 우리에게 준 대사의 사명이에요. И это наше предназначение посла. 자, 이걸 감당할 보좌의 축복을 이미 우리에게 주셨다는 И 겁니다. также уже нам было дано благословение Небесного престола. 이걸 믿는 것이 굉장히 중요합니다. И очень важно верить в это. 자, 이걸 믿을 때 이 시공간을 초월하는 역사는 나타나게 되는. И когда вы начинаете верить в это, то у вас будет сила, которая превзойдет пространство времени. 자, 그 일을 하는 사람으로 우리를 파수꾼이다라고 이렇게 말한 겁니다. И поэтому, смотря на нас, говорится, что мы стражи. 파수꾼이 뭐죠? А что такое страж? 오늘날로 표현하면 경계병이란 말이거든요. И по словами это телохранитель. 최전방에서 적들의 움직임을 빨리 보고 그것을 대비시키는 사람을 말하는 거죠. И страж тот человек, который заранее распознает врагов и предупреждает. 그래서 최전방에서 가장 먼저 적들과 만나는 사람들이 경계병입니다. И телохранители, которые первые всего встречают врагов. 그래서 파수꾼의 특징이 있어요. И есть особенность стража. 파수꾼은 자는 시간이 사실 없습니다. И у стража, сторожа нету времени на 그래서 сон. 파수꾼은 계속 교대를 하면서 그것을 감시하게 돼 있는 거예요. И поэтому стражи, они со временем меняются. 그래서 파수꾼이 무너지면 어떻게 될까요? А что будет, если страж упадет? 전쟁을 하기도 전에 패하게 되는 것이 파수꾼의 역할이에요. И говорится, что еще до начала войны, если страж проиграет, то и война проиграна. 그 메가더 장군 여러분 잘 아시죠? Вы знаете про такого генерала Макрадора? 인천 상륙작전을 했던 그 메가더 장군이 한 얘기입니다. И этот Макрадор, который говорил так. 전투에 실패한 지휘관은 용서할 수 있으나 경계에 실패한 지휘관은 용서할 수 없다. И можно 이런 말을 просить 했어요. командира, который проиграет на битве, но нельзя просить командира, который проиграет на границе. 그러니까 우리가 전투를 하다 보면 또 여러 가지 상황에 따라서 또 질 수도 있고 또 상황을 또 바꿀 수도 있는 거죠. И во время битвы мы можем и проиграть, или же выиграть. 근데 경계라고 하는 것은 조금만 정신 차리고 있으면 되는데 이걸 안 해버려 가지고 전쟁에 져버린다면 이건 용서할 수 없다 이런 얘기를 합니다. Но говорится, что нужно хорошо смотреть за границей. 그래서 파수꾼의 역할이 그만큼 중요한 겁니다. И поэтому очень важна роль стража. 하나님은 우리를 파수꾼으로 부르셨다니까요. Говорится, что Бог нас призвал стражами. 그러니까 우리가 무너지면 다 무너지는 거예요. Если мы пойдем в крах, то все. 우리가 감당 안 하면 우리가 이 영적 전쟁을 포기해버리면 다른 전쟁은 승리할 수가 없는 겁니다. Если мы не будем вести духовную брань и проиграем, то ничего невозможно. 지금 보고 말고 있는 우리가 지금 최전방에 있는 경계병이다라고 봐야 돼요. И мы самим себя должны смотреть, что мы стражи, которые охраняют. 그래서 오늘 본문에도 보니까 예루살렘이여 내가 너희 성벽 위에 파수꾼을 세우고 이렇게 나와요. И поэтому говорится, Иерусалим я поставил сторожей. 그러면서 뭐라고 하냐? 그들로 하여금 주야로 계속 잠잠하지 않게 하라. 이렇게. И не будут умолкать ни днем, ни ночью. 그들이 쉬거나 딴짓하면 안 된다는 거예요. Говорится, что нельзя, чтобы они отдыхали или делали что-то другое. 그래서 쉬지 말고 그 경계를 하라 이런 얘기를 하고 있습니다. Говорится, что не отдыхайте и сторожите. 그래서 오늘 24 성벽 위의 파수꾼이라는 제목을 잡았습니다. И поэтому сегодня чтим слово 24 и страж сверху крепостной 그래서 стены. 2021년 한 해 동안에는 우리가 최고의 영적 경계병의 역할을 감당해야 할 줄을 믿습니다. И я верю, что в течение 2021 года мы будем вести на 자, себя 첫 такую 번째 ответственность. 파수꾼의 자격, 과연 어떤 사람을 하나님은 파수꾼으로 세웠는가 하는 거예요. И говорится, какого же стража Бог поставил? 갈보리 산의 응답을 아는 사람을 하나님은 파수꾼으로 세우는 겁니다. Человек поставил стражем того человека, который знает ответы Голгофы. 갈보리 산의 응답이 뭐죠? А что за ответ горы Голгофы? 영적인 비밀을 아는 사람이거든요. Это человек, который знает духовную тайну. 복음을 아는 사람을 하나님은 파수꾼으로 세우는 겁니다.
И Бог говорит, человек, который знает Евангелие, он его поставил стражем. 창세기 3장 15절의 비밀을 아는 사람, Человек, который знает тайну, Бытие 3:15. 출애굽기 3장 18절의 비밀을 아는 사람, И человек, который знает Исход 3:18 тайну. 이사야 7장 14절의 비밀을 아는 사람을 하나님은 파수꾼으로 세우신다. И Бог поставил стражу того человека, который знает Исайя 7:14. 인간의 근본 문제의 해답자이신 그리스도를 아는 사람이에요. И человек, который знает Христа, который разрешил всех проблем. 400년의 노예 문제를 해결한 피제사의 주인공을 아는 사람이에요. И знает того человека, который это все выиграл. 70년의 포로 문제를 단번에 해결하는 비밀을 아는 사람을 하나님은 파수꾼으로 세우신다. И человек, который знает тайну, Бог поставил стражем. 이 사람은 영적인 비밀을 체험을 또 해야 합니다. Но этот человек также должен испытать на себе это. 이 비밀을 알기만 알고 이걸 그것의 가치를 모른다면 이게 보통 문제가 아니지요. И нельзя только знать эту тайну, нужно еще на себе испытать и знать ценность. 그래서 영적 비밀을 체험한 사람이 파수꾼의 사명을 감당하게 되는 거죠. И человек может нести на себе такое предназначение стража, который знает это. 어떤 체험입니까? А что за испытание? 내가 하나님의 자녀라는 거예요. Это то, что я чадо Божие. 여러분, 내가 하나님의 자녀가 돼서 하나님 나라를 누리는 그 맛을 아는 사람이 파수꾼의 일을 하는 겁니다. И человек, который знает и уверен, что он чадо Божие, он может вести роль стража. 그래야 복음이 얼마나 소중한지를 알거든요. И только так вы сможете понять, насколько ценно Евангелие. 내가 지금 사는 것이 지옥 같아 보세요. 복음 아무 얘기해도 못 알아들어요. Попробуйте, если вы чувствуете себя, как будто вы в аду находитесь, то как же это будет? 그게 복음의 맛을 알고 있어야 돼요. И нужно знать вкус Евангелия. 그래서 우리에게는 하나님이 어마어마한 권세를 주셨습니다. И поэтому Бог нам дал огромную власть. 누가복음 10장 19절에 이런 말씀을 주셨어요. И от Луки 10:19 говорится так. 뱀과 전갈을 밟으며 원수의 모든 능력을 제어할 권능을 우리에게 주셨느니라. Говорится, была дана такая власть, которой можно наступать на змеи и скорпионов. 여러분, 원수가 하는 일이 뭐예요? А какие же дела враги делают? 죽이고 멸망시키는 일을 하거든요. Они убивают. 그것을 막을 비밀을 우리에게 주셨다는 거예요. Говорится, что Бог нам такую тайну, которая может это все 이걸 остановить. 체험하는 사람은 뭘까요? А что же человек, который на себя это испытает? 삶이 행복한 거예요. Его жизнь очень счастливая жизнь. 살 맛이 나야 됩니다. И нужно вкус этот 사실 почувствовать. 복음 때문에 행복한 사람이 경계병이 되는 거예요. И человек, который счастлив ради Евангелия, в Евангелии он есть страж. 여러분, 왜 경계병이 그 추위에도 불구하고 경계를 쓸까요? Почему же сторож даже на холоде сторожит? 적을 막아낼 때 오는 그 행복, 적을 막아놨을 때 누리는 축복의 삶이 뭔지를 아니까 경계하는 거 아닙니까? Потому что он знает, насколько счастливое дело остановить врага прежде всего. 내가 적에게 항복하는 게 더 행복하다 그러면 누가 그걸 막고 있어요. А что если ему атаковать? 그래서 복음의 맛을 알고 있는 사람이 경계를 하는 겁니다. И человек, который знает вкус Евангелия, он может быть стражем. 그래서 엄밀하게 말하면 보좌의 배경을 아는 사람입니다. И еще говорится, что человек, который знает покровительство Небесного 하나님 престола. 나라의 그 비밀을 아는 사람, 그걸 누리고 있는 사람은 경계 쓸 자격이 있는 거예요. И человек, который знает о Царстве Божьем, он имеет право сторожить. 세 번째는 영적 비밀을 누리는 자입니다. И в-третьих, это тот, который наслаждается духовной тайной. 어떻게 누리고 있나요? И как вы наслаждаетесь сейчас? 위드, 임마누엘, 원니스로 누리고 있어야 돼요. И нужно наслаждаться вместе Иммануил и единство. 아, 하나님이 지금 나와 함께 하는구나. То, что Бог сейчас находится вместе со мной. 하나님이 우리 교회와 우리의 모든 만남의 현장 속에 함께 하시는구나. То, что Бог сейчас вместе с нами и в церкви везде с нами находится. 내가 하는 모든 문제 사건 속에 하나님은 함께 하시는구나. И во всех моих событиях Бог находится вместе со мной. 어떤 문제도 그건 문제가 아니에요. 하나님이 함께 하기 때문에 그것은 반드시 축복으로 바뀐다는 것을 믿는 И 사람입니다. человек, который верит, что какая-то проблема, это не проблема, а это Божье благословение. 어려움이 와도 어려움이 아니에요. 그것은 하나님이 그곳에 더 놀라운 계획을 이루시는 축복의 현장이라고 믿는 사람이 사단의 공격을 경계할 수 있는 겁니다. И человек, который может остановить дело сатаны, который верит, то, что Бог все делает. 그러니까 위드, 임마누엘, 원니스가 뭔 비밀인지를 이해 못하는 사람은 경계병의 역할을 할 수가 없어요. И человек, который не знает тайну вместе Иммануил и единство, он не может быть сторожем. 세 번째는 파수꾼의 사명이 있습니다. И в-третьих, есть предназначение сторожа. 우리에게 하나님이 파수꾼의 사명을 주셨어요. И Бог нам дал такое предназначение сторожа. 감남산의 응답을 아는 사람입니다. Это человек, который знает ответ горы Елеон. 그건 뭐냐면 미션이 주어졌다는 거예요. Говорит, что нам дана была миссия. 여러분, 우리가 미션을 모르면 복음을 알고도요, 삶이 무의미해집니다. Если мы будем не знать миссию, то мы не сможем нормально жить. 여러분, 내가 복음을 아는데 미션이 없다 그러면요, 삶이 무기력하고 무의미해져 버려요. И не было сил, если мы знаем Евангелие, но у нас нет миссии, то мы будем очень 그러니까 나 слабы. 하나 구원 받은 거는 맞는데 무기력해요. Я получил спасение, но я очень слаб.
생각해 보세요. 막 몸이 막 건강해요. 막 건강한데 할 일이 없어. 그럼 어떨 것 같아요? Попробуйте, что потому что вы очень здоровы, но у вас нету дел. 공부를 해서 많이 알아. 근데 할 일이 없어. Вы очень много знаете, но нету дел. Что тогда? 그럼 어떨 것 같아요? То как тогда будет? 차라리 아파가지고 할 일이 없으면 아파서 그런가 보다 이유라도 있지. 아니 건강하고 아는 것도 많아. 근데 할 일이 없어. 세상에 이같이 인생이 무기력한 게 없는 거예요. И лучше должна быть причина, почему я это не делаю, но бывает, что я здоров, но ничего 그래서 не делаю. 미션이 없는 인생은요 정말 재미가 없는 거예요. И человек, у которого нет миссии, его жизнь неинтересна. 인생에는 미션이 있어야 됩니다. И в жизни должна быть миссия. 나의 미션이 뭘까? И нужно думать, какова же моя миссия. 사실 엄밀하게 말해서 우리 렘넌트들이 공부를 왜 하지요? И наши ремнанты, для чего же они учатся? 뭔가를 하려고 하는 거 아니에요? Это ради потому, чтобы они хотят что-то потом делать. 뭔가 그걸 가지고 활용하려고 공부하는 거 아니에요? Разве они же учатся ради того, чтобы потом работать по специальности? 그러니까 예를 들어서 공부해서 좋은 대학 나왔다고 합시다. Давайте рассмотрим, что выпустился из хорошего университета, 자격증도 10개씩 땄다고 해요. что есть много лицензий, 아무짝에도 쓸모가 없어. но не делает, не тратит это. 그 왜 공부했으면 자격증을 왜 따요? Тогда зачем он учился? 이거 같이 재미없는 인생이 없는 거예요. И нету такого в жизни, что такого подобного. 쓸모가 있어야 돼요. И нужно, чтобы мы могли использовать это. 내 인생에 쓸모가 있어야 된다니까요. И нужно, чтобы моя жизнь была использована. 어디에서 하나님께 쓰임 받아야 될 거냐 하는 거예요. И говорится, где же вы будете получать исполнение? 237 빈 곳 살리는 미션을 발견해야 할 줄로 믿습니다. Я верю, что вы ухватитесь, выявите миссию, которая живет в 237 стран, пустые 여러분, места. 하나님은 지금 237개 나라의 현장을 살리는 일에 우리를 사용하기를 원해요. И сейчас Бог хочет нас использовать на том, чтобы мы оживотворили пустые места 그럼 237 어떻게 стран. 해야 될까요? И как мы тогда должны делать? 와 있는 사람. И человек, который уже здесь. 와 있는 다민족 너무 소중합니다. И очень важны те мультиэтнические люди, которые сейчас здесь 여러분 находятся. 주변에 와 있는 사람이 있다는 것은 지금 나에게요. 그 사람들을 하나님께서 소중하게 만남을 갖게 하는 미션을 준 거예요. И люди, которые сейчас находятся вместе с вами, Бог дал вам такую миссию, чтобы вы их оживотворили. 미션이 뭔지 아세요? А что такое миссия? 자기가 찾아야 되는 거예요. Это он сам должен это 아, выявить. 이건 내게 맡긴 일이구나. 이걸 아는 사람이 미션을 아는 거예요. И человек, который знает миссию, тот человек, который понимает, что ему была дана такая 가장 работа. 어리석은 사람이 뭔지 아세요? А самый большой глупец, он какой? 미션을 주었는데 하기 싫다는 사람이에요. Человек, которому дана была миссия, но он не хочет это делать. 당신 이것 좀 해봐. 그런데 안 할래요. 그런 사람. Говорится, ты делай эту миссию, а он говорит, я не буду. 정말 쓸모없는 인생이에요. И это жизнь, которая не использована. 밥을 왜 먹으며 잠을 왜 잘 것이며 뭐 하려고 사는지 모르겠어요. И 그게. я, говорится, что не знаю, зачем он спит, зачем он кушает и ради чего он живет. 전에 유 목사님 그랬잖아요. 그런 예. 사람은 뭐라고요? 지구를 더럽히는 사람이래요. И раньше пастор сказал, человек, который огрязняет землю. 먹고 싸고 하는 것밖에 없으니 지구를 더럽히는 일밖에 더 있냐 하는 거예요. Говорится, это человек, который все огрязняет эту землю. 우리가 이 땅에 태어나서 237 미션을 발견해야 할 줄로 믿습니다. Я верю, что мы родились на этой земле, и мы должны выявить миссию 237 와 있는 стран. 사람 너무 소중하고 И очень важны те люди, которые уже здесь 가 있는 находятся. 사람 너무 소중해요. И очень важны те люди, которые находятся на местах действия. 사실 우리가요 지금 이 다민족 시대에 산다는 것은 축복인 겁니다. И благословение то, что мы сейчас живем в миру, где есть мультиэтнические люди. 237개 на라 우리가 어떻게 다 다녀요? И как мы можем по 237 странам ходить? 사실 저는 몽골 한 번도 안 가봤어요. И по правде я еще ни разу не был в 근데 Монголии. 우리 에그자야 성도님 만나면서 몽골을 내가 마음에 담게 됐어요. Но через нашу верующую я уже смог знать. 난 미얀마 한 번도 안 가봤어요. Я никогда не был в Мьянме. 근데 내가 캄피 목사님 만나면서 미얀마의 마음이 담겼어요. Но через пастора Кампи я мог ухватиться за эту 아, страну. 그때 여기 잠시 왔던 기간이 하나님이 미션을 주신 기간이었구나. И я подумал, что когда он здесь находился вместе с нами, Бог мне дал тогда миссию. 이게 굉장히 소중한 시간인 겁니다. И это очень важное время. 가 있는 렘넌트들이요. Это те ремнанты, которые уехали. 앞으로 갈 렘넌트들. И те ремнанты, которые вперед уедут. 다시 본국으로 돌아갈 렘넌트들. И ремнанты, которые возвратятся в свои родные места. 237 나라는 그렇게 우리에게 미션을 감당하라고 하고 있는 겁니다. И поэтому нам была такая миссия, чтобы мы могли нести ответственность за это. 두 번째는 치유해야 할 빈 곳을 살리라는 겁니다. И во-вторых, нужно животворять, исцелять пустые места. 여러분 우리 현장을 잠깐만 둘러보세요. Попробуйте рассмотреть ваши места 아니 действия. 현장을 보면서 미션을 못 발견한다는 것은 이건 말이 안 되는 거예요. И нельзя ничего такого, если вы не сможете выявить на вашем 주변에 있는 месте 사람들 миссию. 잠깐만 들어보세요. Попробуйте рассмотреть ваших 전부 людей. 다 틀린 각인 뿌리 체질 가지고
시달리고 있어요. И они все колебаются, и всех у них неправильные 아, мысли, 이 사람 неправильное 생각 하나만 хранение. 바꾸면 행복할 텐데 이걸 왜 못 바꾸지? 이거 보여요, 안 보여요? Вы видите их состояние, где они сейчас находятся? 거기에 하나님 우리가 미션이 있는 거예요. И Бог нам дал такую миссию, чтобы мы могли их исцелять. 그게 안 보인다. 그러면 이건 정말 보통 문제 아니에요. И если вы не видите это, то это непростая проблема. 안 보인다는 얘기는 내 각인뿌리 체질이 내가 안 바뀌었다는 거예요. То, что вы не видите, не выявляете, то, что ваше укорененное еще не 아니 세상 изменилось. 보면서 세상이 너무 부러워. 그 사람이 무슨 세상을 치유합니까? И если человек, который смотрит на мир, очень завидует, как он может исцелить этот мир? 세상을 보면 무조건 나 동경이 되고 난 저렇게 살고 싶어. 그 사람은 절대로 미션 감당 못해요. И человек, который завидует этому миру, он не может на себя нести ответственность. 그러니까 대화해 보면 알아요. И если вы будете разговаривать, можете 아, понять, 이 사람은 미션 감당할 수준이 안 되는구나. то у этого человека не такой уровень, чтобы он мог нести такую миссию. 현장의 문제를 보는 눈이 없구나. И нету такие глаз, которые могут видеть 현장의 действия. 사람들의 심각성을 전혀 감이 없구나. И он даже не понимает такое, то, что на местодействии творится. 그들이 잘못된 각인뿌리 체질을 본다기 이전에 그들을 부러워하고 있는 경우도 있어요. И до того, как мы выявляем их неукорененную сущность, мы завидуем им, 아, 나도 저렇게 돈 벌어야 되는데. что я тоже должен так зарабатывать, 아, как 나도 он. 저렇게 출세해야 되는데. Я тоже быть хорошо 아, жить. 나도 저렇게 성공해야 되는데. Я должен был тоже так добиться успеха. 그러는 사람도 있다니까요. И есть такие люди. 근데 또 말은 안 하지 속으로만 그렇게 좋아하지. Но они не говорят, но внутри они завидуют. 미션 감당 절대 못합니다. Они не смогут нести на себе ответственность миссии. 미션이 감당하는 게 아니라 시달리다 갑니다. Они просто будут колебаться и 왜 уйдут. 시달릴까요? И почему они будут колебаться? 부러우니까. Потому что завидуют. 부러우니까 계속 그거 보면서 열등감 느낄 것이고 И завидуют, поэтому они подавляются. 안 되면 안 돼 더 눌릴 것이고 И если не получается, они будут еще 자기 поправлять. 자신이 정말 무능해 보일 것이고 И будут казаться бессильными. 세상은 대단해 보일 것이니 И мир будет казаться большим. 인생이 뭐 어떻게 되겠어요? Ну и что же жизнью будет? 미션 감당은 꿈도 꿀 수 없는 거예요. И они даже не могут мечтать, чтобы нести на себе миссию. 현장이 병들어 있다는 게 보여야 됩니다. Вы должны видеть то, что вместо действий они все заболевают. 야, 불신자들이 12가지 문제에 완전 잡혀 있구나. Что все неверующие захвачены 12 проблемами. 틀린 문화에 완전 빠져 있구나. Что они попали в неправильную культуру. 여러분 세상 문화를 보면서 그 대단해 보입니까? И смотря на культуру мира, это вам разве хорошо? 전 아이들 보고 막 열광하는 아이들을 보면서 무슨 생각이 듭니까? Я вот смотрю на таких детей, которые следуют за этим. 물론 사람이 잠깐 그런 재미를 느낄 수 있겠죠. Но, возможно, можно, чтобы они увидели это. 그런데 뭔가 공허하구나. Но что-то там где-то 뭔가 пустует. 자기 인생의 진정한 걸 발견하지 못하니까 대리만족을 하고 있구나. Что он не смог выявить настоящее счастье в своей жизни, поэтому так старается. 여러분 드라마 보면서 열광하는 사람은 이거 완전 대리만족인데 그 대리만족의 내용이 완전 세속적인 거 알고 있죠? И содержание всех корейских фильмов, они не такое себе держат. 나도 저런 신데렐라 같이 살고 싶은데 안 돼. И люди думают, я тоже хочу так жить, как они, но не 아, 나도 получается. 돈 많은 남자 하나 만나가지고 되게 인생 탔으면 좋은데 저 영화 드라마에 나온 주인공은 저게 되네. И смотря на героя фильма, завидуют. 그거 완전히요. 문화 속에서 지금 뭔가를 못 보고 있는 거예요. И это тот человек, который не видит культуру. 그 사람은 현장 살릴 미션을 발견 못합니다. И он не сможет выявить миссию, чтобы оживотворить местодействие. 인간의 6가지 문제가 지금 심각하게 빠져 있다는 게 보여야 돼요. И вы должны видеть то, что люди все впали в 6 проблем неверующего человека состояния. 가진 사람들의 그 고통을 보여야 돼요. И мы должны видеть те страдания людей, которые сейчас... 많이 배웠지만 시달리는 사람들의 아픔이 보여야 И вы 된다니까요. должны видеть те боли людей, которые много учились, но сейчас страдают. 그래야 이곳에 치유할 의사로 하나님이 영적 의사로 나를 부르셨구나. 여기 미션 잡으셔야 И вы должны 됩니다. выйти за ту миссию, то, что Бог меня прислал духовными врачами, которые будут исцелять это. TCK를 보면서 무슨 생각이 듭니까? А что вы если будете смотреть на детей, дети третьей культуры? 엘리트를 보면서 무슨 생각이 드나요? И что вы думаете на элитов, когда смотрите? 그것이 빈 곳입니다. И это все пустые места. 여러분 껍데기만 보고 부러워하면 큰일 납니다. И нельзя только смотря снаружи завидовать. 진짜 이게 성공한 사람, 가진 사람 이런 사람의 특징이 뭐냐? 철저하게 포장한다는 데 있어요. Вот человек, который добился успеха, он себя очень хорошо скрывает. 그의 속사람은 드러내지 않습니다. И он не выявляет свое внутреннее чувство. 그것을 우리가 볼 수 있어야 돼요. И мы должны видеть внутреннее чувство такого 세 человека. 번째는 서밋의
빈 곳을 살려야 됩니다. И в-вторых, мы должны исцелять пустые места сами там. 주님은 우리에게요 베드로전서 2장 9절에 사명을 주셨습니다. И от 1 Петра 2:9 Бог нам дал такую миссию. 우리 보고 왕 같은 제사장이요 기이한 빛을 전할 선지자의 사명이 있다는 거예요. У нас есть такое предназначение, как у истинного царя и первосвященника. 지금 렘넌트들 전문인들이 인재들이 거의 사단의 노예에 속국되어 있습니다. И сейчас все ремнанты и специалисты и квалифицированные люди все захвачены сатаной. 자칫 잘못하면요 그 사람들의 그 밑에서 그 불신자들의 뒤만 도와주는 거예요. 그 사람들의 그 형편을 돕는 것 같은데 결국 거기에 노예 생활하는 거예요. И эти те люди, которые вроде бы помогают людям, но они ведут жизнь раба. 그래서 살리는 시스템을 세워야 할 줄 И 믿습니다. я верю, что мы поставим такую систему, которая будет оживотворять это. 우리가 금년에는요 진짜 현장에 말씀 운동하는 다락방 열어야 됩니다. И в этом году мы должны поставить горницу Марка на наших местах действия. 미션홈의 응답 받아야 돼요. И мы должны получить ответы миссионерского дома. 저는 지금 초등 미션홈부터 중고 미션홈, 대학 미션홈, 심지어는요 청년 미션홈까지 하고 싶은 마음이 있어요. И я сейчас хочу начинать миссионерский дом, начиная с начальных классов до старшего класса. 아무리 생각해봐도 미션홈이 아니면 안 돼요. И сколько бы я ни думал, нельзя, чтобы не было миссионерского дома. 요즘 아이들 가뜩이나 학교도 안 가는데 집에서 뭐 하나요? И что сейчас дети делают, когда они не ходят в школу сейчас? 그래도 자기 혼자 공부를 할 수 있는 아이들이라면 극소수인데 걔들은 아마 지금이 최고의 시간일 거예요. 걔들은. И очень редко людей, которые сейчас дома могут учиться сами. 근데 그 외에 나머지 아이들은요 겨우 분위기 때문에 겨우 하던 아이들이거든요. И это очень редкие люди, но дети, которые не учились еще до, они сейчас наслаждаются. 도서관에도 жизнью. 가 앉아 있어야 책이라도 한 페이지 읽기라도 했던 애들. И те люди, которые еще не могли читать. 집에 있으면 그 겉장조차도 넘길 수 없는 힘이 없어가지고 그 첫 장이 얼마나 무거운지 이게 안 열려 이게. И у многих детей сейчас нет сил, чтобы даже открыть первую страницу книг. 이게 무지무지하게 무거운 거예요. 이 첫 장이 이게 엄청나게 무거운 거 이게 한 1톤인데 이걸 못 열어 이걸. И сейчас многие ученики, они очень бессильны, чтобы учиться самим. 근데 핸드폰에 그 몇 단계는 다 들어가도 해요. Но через смартфоны они все умеют. 그 복잡한 건 다 찾아 들어가서 어떻게 하더라고. И все тяжелое они находят в телефоне. 거기서 누가 기다릴까요? И кто же там их ждет? 거기서 이렇게 반긋반긋 웃고 있는 건 뭐가 기다리고 있을까요? И кто же их там радуясь ждет? 심각합니다. И это неправильно. 스스로 아무것도 할 수 없어 애들이. И дети не могут сами по себе что-то делать. 그런데 옆에다 계속 얘기만 해요. 하라고 할 능력도 없는데 뭘 어떻게 합니까? Но мы все время говорим, делай, а у них даже нету силы это 아니 делать. 첫 표지를 넘길 수 없을 정도 능력이 힘이 없는데 그들한테 뭘 하라고 얘기를 합니까? У них даже нету силы открыть первую страницу книги. Что мы будем им говорить, что они должны делать? 혼자는 아무것도 할 수 없는 거예요. Эти дети не смогут сами ничего делать. 그래서 미션홈 해야 됩니다. И поэтому нужно вести миссионерский дом. 여러분 우리가 미션홈은 여러 유형이 있어요. И есть разные мысли. 내가 그랬잖아요. 품앗이 미션홈이라고 하라고. И я сказал так. 아니 품앗이 미션홈이라고 하라니까요. И я хочу, чтобы вы делали это. 내 아이를 집에다 놓고요. 내가 말씀 전하고 학업지도 안 됩니다. И вы сами не можете учить ваших детей. 이게 딱 봐가지고요. 눈에 얘가 하기 전에 예비 동작이 많아요. И до того, как он учится, есть другое. 뭐 테이블이 더럽네. 뭐 의자가 어떤 예비 동작이 엄청 많거든 애들이. И они говорят так. 그럼 갑자기 또 배고프다고 해요. И еще внезапно перед учебой говорят, что они голодные. 갑자기 또 물이 목마르다는 둥, 뭐 화장실 공부 1분 하기 위해서 예비 동작이 1시간이 걸리거든요. И бесконечные есть такие слова, которые они не могут учиться из-за 이때 этого. 부모는요 못 견딥니다. И тогда родитель не сможет вытерпеть. 주먹이 먼저 나갑니다. И он начинает держать кулак. 막 야단치고 막 이게 폭발합니다. 막. И начинает ругать своего ребенка. 그래서 안 되는 거예요. И поэтому не получается. 그래서 정말 아이를 다른 사역자의 집에 보내야 돼요. И поэтому своего ребенка нужно отправить в другой дом. 그게 최소한 시작할 수 있는 최고의 그러니까 처음 시작은 그렇게 해야 됩니다. И начало нужно, чтобы был такой. 그러면서 시간이 가면서 이제 점점 전문 사역자들이 붙잡고 하는 미션홈이 탄생해야 되겠죠. И со временем мы должны поставить такой миссионерский дом, который есть специалисты внутри. 그리고 학사를 여러분 언약으로 붙잡으시기 И 바랍니다. вы должны выйти за заветом это. 진짜 엘리트는 이제 대학에서 잡으셔야 돼요. 또 И вы должны выйти за тех элитов. 진짜 내가 좀 뭔가 준비하고 전문인을 가지고 그
엘리트 현장을 전문인 현장을 살리겠다는 아이들을 대학에서 잡아야 되거든요. И нужно захватиться теми ремнантами, которые будут специалистами в будущем. 학사를 해야 된다고 생각합니다. И я думаю, что мы должны вести эту учебу. 함께 생활하면서요. 거기서 훈련시켜야 돼요. И вместе учась мы должны там получать обучение. 치유센터의 언약을 붙잡아야 됩니다. И нужно хватиться за такого центра исцеления. 엄밀하게 말하면요. 우리가 집중의 뜰이 교회 안에 있어야 됩니다. И внутри нашей церкви должно быть такое, что мы должны сконцентрироваться. 여러분 우리가 이게 치유의 뜰, 집중의 뜰이 없으면 절대 이게 서밋으로 세울 수가 없어요. Если не будет такой картины исцеления, то мы невозможно это все сделать. 자, 5뜰이 있는 교회의 응답을 반드시 우리는 받아야 할 줄로 믿습니다. Я верю, что мы обязательно же получим ответы, которые имеют 5 картин в нашей церкви. 자, 그러기 위해서 우리 중직자들은 지금부터 무엇을 준비해야 되는가 하는 것을 답을 잡으셔야 됩니다. И вы должны сейчас, наши церковные работники, старшие, подумать, что вы сейчас должны подготовить. 교회가 힘이 없으면 이런 것들은 그냥 상상 속에 끝나고 말아요. И если не будет силы в церкви, то это все будет как размышление. 이걸 해낼 수 있는 교회의 힘이 되도록 우리가 마음을 모으고 집중해야 됩니다. И мы должны собрать все наши силы и сконцентрироваться на этом. 그래서 아주 작게는요. 지금 우리가 교회의 건축이라고 하는 것도 굉장히 멀리 바라보면 이런 시스템을 위한 준비의 과정입니다. И это такая система, которая может это все ставить, и это все 그래서 проходит. 금년에는 정말 이걸 놓고 우리 한번 집중해야 되겠다 이런 생각을 합니다. И я думаю, что в этом году мы должны по правде сконцентрироваться на этом. 제가 그 생각하고 있는데 본부에서 그러더라고요. 이번 무슨 대회 같은 거 회비 없다고. И я думала это раньше, но тебе наша деноминация говорит, что теперь 잘 нету 됐어요. платы 컨퍼런스 за 우리가 막 обучение. 가려고 모았던 이런 이 모든 헌금들을 이제 건축에 딱 집중하면 딱 좋겠어요. И я думаю, что теперь в конференциях не будет оплаты, поэтому мы должны собирать деньги, чтобы поставить нашу церковь 자, 우리 теперь. 렘넌트부터 해서 모든 우리 중직자들이 한번 이번에 이 응답을 받아보자고요. И попробуй, начиная с ремнантов и наших верующих, получить этот ответ. 자, 그럼 파수꾼의 축복이 뭡니까? А что такое благословение сторожа? 마가다락방의 응답을 드리는 И это 겁니다. ответ, который наслаждаются горницей Маркой. 사도행전 1장 14절의 비밀이죠. И это тайна Деяния 그들이 1.14. 오로지 모여 이제 기도하기 시작합니다. Все они только молились, собираясь. 그랬더니 사도행전 2장 1절의 역사가 일어납니다. И поэтому произошло такое действие от Деяния 오순절날이 2 이미 이름에 до Пятидесятницы, 바람 같은 불 같은 역사가 임하기 시작한 거죠. что Дух Святой снизошел. 여러분, 이 일은 특별히 선택된 사람들에게 허락된 하나님의 축복입니다. И это благословение, которое было только дано тем людям, которые выбраны. 파수꾼의 축복 중에 축복은 내가 파수꾼은 선택됐다는 거예요. Благословение сторожа – это то, что я был избран сторожем. 오늘 이곳에 있는 여러분은 하나님께 선택받은 사람인 줄 믿습니다. Я верю, что вы сейчас, которые здесь находитесь, вы люди, которые получили избрание. 여러분, 하나님이 나를 인정했다는 것 자체가 최고의 축복 아닙니까? И наилучшее благословение – то, что Бог уже меня признал. 이사야 43장 1절에 이런 말씀이 И 있어요. также от Исаия 43:1 есть такое слово. 너를 지으신 이가 말씀하시느니라. То, что ныне же так говорит Господь, который сотворивший 너는 тебя. 두려워하지 말라. 내가 너를 구속하였고 내가 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 것이라. Не бойся, ибо я искупил тебя, назвал тебя по имени твоему, ты мой. 하나님은 이 시대를 놓고 나를 지었고 나를 택하여 부르신 줄로 믿습니다. Я верю, что Бог ради этой эпохи выбрал меня и призвал сюда. 요한복음 15장 16절에 이런 말씀이 있어요. И также от Иоанна 15:16 есть такое слово. 너희가 나를 택한 것이 아니요 내가 너희를 택하여 세웠다. 이렇게. И не вы меня избрали, а я вас избрал и поставил вас. 주님이 우리를 파수꾼으로 택하여 세우신 줄로 믿습니다. И я верю, что Бог нас избрал и поставил сторожами. 이게 감사한 거예요. И это благодарное дело. 야, 하나님 내가 누구이건데 어찌하여 이 시대 파수꾼으로 나를 부르셨습니까? То, что Бог, кто же я такой, то, что ты меня призвал на эту эпоху сторожем. 그래서 파수꾼은요 내가 지원한 게 아닙니다. И сторож это не то, что я сам иду доброжелательно. 하나님이 선택한 거예요. Бог избирает сам. 여러분 여호수아 갈렙 본인이 지원한 건가요? А Иисус, Навин и Халев разве они сами пошли? 하나님이 선택한 겁니다. Их избрал Бог. 아브라함이 지원했나요? Разве Авраам сам пошел? 모세가 지원했나요? Или Моисей сам добровольно 아닙니다. пошел? 하나님이 그들을 택한 겁니다. Это не так. Бог
Бог их избрал. 다윗이 지원했나요? Разве Давид сам пошел? 아닙니다. 하나님이 다윗이 목동을 있을 때 가서 그를 택하여 부른 겁니다. Когда еще Давид был пастухом, Бог пошел и избрал Давида. 이 시대에 우리가 파수꾼이 된 건 하나님이 나를 택하여 부른 거예요. То, что мы сторожи этой эпохи, то, что это Бог нас 단지 выбрал и 거기에 내가 избрал. 응답을 하느냐 안 하느냐 이건 내게 달렸어요. И есть такое, то, что Бог дает ответ или нет. 불렀는데도 응답 안 할 수 있겠죠. Может быть, и у нас не будет ответа. 가룟 유다는 불렀는데 응답을 제가 사실은 중간에 포기해버린 거 아닙니까? Иуда Искариота было дано ответ, но он в конце сам все упустил. 축복이란 뭐냐? 택함 받았다는 것 자체입니다. И благословение это то, что мы избранные. 그걸 아는 게 축복이에요. И благословение то, что вы знаете это. 전에는 제가 목사 된 게요. 내가 지원하는 줄 알았어요. И когда я раньше стал пастором, я думал, что я сам 내가 пошел 지원한 на 때가 생각하니까 образование. 축복이 아니에요. Но это не благословение. 왜냐면 내가 지원하니까 내가 그만둘 수도 있잖아요. Если я сам доброжелательный буду, я же могу, когда захочу, это все 내 마음대로 оставить. 됐다고 생각하니까요. Потому что я думаю, что все по моему желанию получилось. 그거는요 진짜 가장 슬픈 생각이에요, 가장. Но это самые грустные мысли. 어느 날 알았습니다. 하나님이 나를 택하였구나. И в один день понял, что сам Бог меня избрал и поставил 야, пастором. 많은 우여곡절이 있는데 하나님이 나를 택하여 부르셨구나. Что Бог посреди всего этого выбрал и избрал меня. 너무 그때부터 행복하더라고요. И с того момента я был очень счастлив. 여러분, 하나님이 여러분을 선택한 줄로 믿습니다. И я верю, что Бог вас избрал. 그리고 하나님 우리에게 대표적인 축복을 맡기셨어요. И поэтому Бог нам дал еще наилучшее благословение. 아브라함에게요 선택한 다음에 그를 대표자로 세운 겁니다. И Бог после того, как избрал Авраама, Он поставил его главным. 이 땅의 모든 족속이 너로 말미암아 복을 얻을 것이다. То, что через тебя весь мир оживотворится. 이스라엘의 운명이 너의 손에 달렸느니라. Что судьба Израиля находится в твоих руках. 파수꾼의 손에 이스라엘이 달린 겁니다. И в руках сторожа есть судьба Израиля. 237 나라의 운명이 여러분 손에 달린 거예요. И в ваших руках судьба, ихняя судьба в 여러분 ваших 주변에 руках. 질병으로 고통당하는 사람들의 운명이 여러분 손에 달린 겁니다. И люди, которые заболевают, ихняя судьба находится в ваших руках. 이게 대표적인 축복인 거예요. И это наиглавнейшее благословение. 만약에 파수꾼이 졸면 예루살렘의 운명은 끝나는 겁니다. А если вы сторож будете спать, то судьба Иерусалима 그러나 закончится. 파수꾼이 조금만 정신 차리고 있으면 이스라엘의 행복, 이스라엘 축복은 유지되는 거예요. Но если сторож будет бодрыми стоять и охранять, то Израиль будет 이게 идти. 우리에게 준 대표적인 И 축복이에요. это самое главнейшее благословение, которое Бог 여러분 нам 이 дано. 시대 이 모든 축복의 운명이 여러분 손에 달려 있는 줄 믿습니다. И я верю, что в ваших руках находится эта эпоха. 여러분 가문의 축복 여러분 손에 달린 거예요. И благословение вашей семьи находится в ваших 여러분 руках. 후대의 축복 여러분 손에 달린 겁니다. И благословение вашего поколения в ваших руках. 이 시대의 축복 여러분 손에 달린 И 거라니까요. благословение этой эпохи в ваших руках. 이거는 축복인 거지 부담이 아니에요. И это благословение, это не трудности. 여러분 내가 이 땅에 한번 태어나서 뭔가 의미 있게 쓰임 받다 간다는 건 축복인 거지요. То, что вы родились и у вас есть смысл жить, это уже 아무짝에도 благословение. 쓸모없다고 하는 거 이거 같이 불행한 게 없어요. А что, если в вашей жизни не будет смысла жить тогда? 제가요 군대 제대하고 나니까 예비군 나오라더라고요. И после того, как я выпустился из армии, меня обратно 그 예비군 призвали. 나갔는데 너무 싫은 거예요. 그래도 막 아주 막 그냥 그 정말 싫더라고 가서 훈련 받는 게. Я не хочу идти на обучение месячные 그게 тогда. 얼마 하다 보니까 민방위 하래요. Но и они меня призывали все 야, равно. 그래도 민방위는 가끔씩 하는 거 그나마 할만 하겠더라고. И что после выпуска армии я 근데 всегда шел на 언제부턴가 обучение. 민방위도 오지 말래요 이제. То, что говорит, что теперь уже не 아 приходить. 이제 필요 없다는 거예요 내가. И я подумала, что теперь не надо обучаться. 은근히 서운하더라고. И мне было очень грустно, 아 내가 벌써 이렇게 늙었나? что я так уже разве 아 стар. 내가 이렇게 뭐 필요하지 않는 존재인가? 섭섭해지더라니까요. И после того, как уже меня не призывают в армии, я был очень 여러분 грустен. 지금 주께서 여기 쓰겠다 저기 쓰겠다 할 때가 행복한 거예요. И вы должны сейчас быть счастливы, то, что Бог сейчас вас использует. 나중에 더 괜찮은 후대들이 쫙 일어나서 할 때 아이고 권사님 장로님 지사님 할 일이 없으니까 옆에 앉아나 계세요. 슬플 것입니다. И когда вы состаритесь, уже будет другое поколение, которое вести это все. 그날이 금방 온다니까요. И этот день очень скоро придет. 지금 내가 하나님 앞에 쓰임 받았다는 것 자체, 대표적인 쓰임을 받는 것 자체가 축복이라니까요. И благословение то, что вы сейчас в таком возрасте получаете 그러니까 이걸 использование от 이해 못하는 Бога. 사람은 나 일하기 싫어요, 뭐 하기 싫어요. 자꾸 그러거든. 그래요, 하지 마세요. 그냥 옆에 그냥 가만히만 있으세요. 그거 행복할 것 같습니다. 그거 섭섭합니다. 그거. И человек, который сейчас говорит, что делай, он не хочет делать, попозже он все равно не сможет, когда захочет делать. Нужно сейчас делать. 끝까지 쓰임 받길 주의 이름으로 축원합니다. И я немного спрашиваю, чтобы вы до конца получали использование. 그 우리 그 다락방에 있는 목사님들 보세요. 그 이- 나이 많으신 분들. И смотри наших пасторов в деноминации Таракпани, которые пастора. 그 서울에 어느 목사님 은퇴했는데도요. 계속 유 목사님 거기 다 쫓아다니시는 거예요. И этот пастор уже вышел на пенсию, но он все равно следует за пастором Рю. 어느 날 담임 목사님이 그랬대요. 그 목사님한테 목사님 연세도 많고 그런데
뭐하러 이렇게 다니시냐고 그 얘기했대요. Я один раз сказала этому старейшину, что зачем вы уже ходите за ним, вы уже на пенсии. 그 목사님이 이렇게 그 말한 목사님 쳐다보면서 얼굴이 화가 가득했더라는 거죠. И этот старейшина, который вышел на пенсию, этот пастор, он все разозлился на эти 너는 слова. 내가 아무 쓸데기도 없는 사람처럼 보이냐. То, что разве ты меня смотришь на человека, который не имеет сил? 그 아무것도 하지 마세요 하는 건 감사한 게 아니에요. 슬픈 거지. И то, что мы говорим, ничего не делайте, это не хорошее, это плохое. 대표적 축복을 받으신 줄 믿습니다. Я верю, что вы получили наиважнейшее благословение. 자, 시대적인 축복을 받으셨어요. И вы получили благословение эпохи. 요셉과 모세는 애굽 시대를 살렸습니다. Иосиф и Моисей, они оживотворили эпоху Египта. 다니엘과 에스더는 포로 시대를 살렸어요. И Даниил и Исфир, они исцелили эпоху плена. 바울과 초대교회 성도들은 로마 시대를 살렸습니다. И Павел и верующие ранней церкви исцелили эпоху Рима. 우리는 3단체 시대예요. 재앙을 붙잡고 있는 3단체 시대를 살리는 주역으로 부르신 줄로 믿습니다. Я верю, что Бог нас привел героями, которые оживотворяют 3 деноминации. 이 시대를 놓고 우리를 불렀다는 건요. 엄청나게 감사한 거예요. И смотря на эту эпоху, Бог нас призвал, это очень благодарное дело. 제가 처음에 3단체란 말 들었을 때 아무 느낌이 없었어요. И в первый раз, когда я услышала о 3 деноминациях, у меня не было никаких чувств. 내가 뭐 유대인을 본 적도 없지만 뭐 프리메이슨 그다음에 무슨 뭐 홀리메 저기 프리메이슨 뭐 이런 사람들 본 적이 없잖아요. И я даже иудеев в жизни не видел, и фримасонов, и что тогда? 근데 말씀을 계속 듣다가 어느 날 딱 깨달아지더라고요. Но когда я слушал всегда слово, я в один день понял, 야, 이런 말씀을 들을 수 있다는 게 일단 감사했고요. что я благодарю, что я могу услышать такие слова. 아, 이런 시대를 놓고 하나님이 나를 필요로 한다? 이게 너무 감격스러운 거예요. Я очень благодарна, что, смотря на эту эпоху, Бог меня из-за этого призвал. 여러분, 지금 우리가 이 시대의 문제를 이렇게 생각하고 고민하고 있는 사람이 지구상에 몇 명이나 될 것 같습니까? И сколько же людей сейчас, которые, смотря на этот мир, переживают? 요즘 그 나성주 목사님이 미국 정치에 그렇게 관심이 많더라고요. И сейчас пастор На очень интересуется Америкой. 막 내가 전화하면요, 막 거기 있는 사람들 이름부터 모르는 게 없어요. И он сейчас всех политиков Америки знает. 나는 대법원장 그 누군지도 모르는데 그 사람 이름을 거의 다 외워요. И он сейчас все это изучает. 거기도 막 또 국회의원부터 무슨 뭐 대법관부터 뭐 얘기 쭉 하더라고요. И начиная с политики, все начинают мне говорить. 그래서 내가 그냥 듣다가 이랬어요. 아니 그렇게 미국에 있는 그 정치인들 다 알아서 뭐 할 건데 그랬어요. И я сказала моему другу, пастору, что зачем тебе учить, изучать политиков, которые в Америке? 강 목사는 하나만 알고 둘을 모른대. Что он сказал, что пастор Кан знает только одно. 내가 미국에 있는 정치인만 아는 게 아니야. То, что я не только знаю этих политиков. 3단체 모든 사람도 지금 다 하나씩 배우고 있어요. Он сказал, что он изучает всех людей, которые находятся 그 внутри 중에 трех 강대국이 организаций. 거기니까 내가 거기부터 공부하는 거지. Он сказал, я изучаю такие страны, потому что это сильнейшие 아니, 누가 державы. 의정부에 있는 그 목사가 그거 알기를 누가 바라겠나요? И кто же желает, чтобы мой друг пастор это знал? 하나님이 그러나 우리에게 이런 시대를 놓고 고민하고 기도할 수 있다는 건 축복인 거예요. Но Бог нам такие мысли и переживания, то, что мы смотрим на этот мир и 그런데 переживаем. 생각에도 많이 바뀌었어요. 아 그렇구나. 세계를 우리가 바라보면서 기도해야 되는 거구나. И я после этого поменял свои мысли и сказал, что смотря на этот мир, мы должны молиться. 여러분 세계보고마라는 단어가 나한테 관심 없다면 굳이 뭐 237 나라 이름도 기억할 필요 없어요 사실 그러고 И если Всемирная организация не будет в моей душе, то и не нужно оживотворять 237 뭐 стран. 미얀마가 무슨 소용이 있으며 아르메니아가 무슨 소용이 있으며 저뭐 바누아투가 무슨 소용이 있어요 나하고 지금 사는데. Тогда зачем мне Армения или Мьянма или Вануату? 그런데 우리 가족들만 알면 되지. Я же могу знать только мою семью. 뭐 이웃집까지 신경 쓸 것도 없지 뭐. И не нужно даже взирать на соседей. 근데 그게 축복이겠냐는 거예요. Но говорится, разве это благословение? 하나님 우리에게 시대를 맡기신 겁니다. Бог дал в наши руки эту эпоху. 아니 바울이 뭐 하려고 로마를 바라보고 있어요. И зачем нужно было Павлу смотреть на 아니 Рим? 바울이 로마를 안 가면 못 사나요? Разве Павел, не идя в Рим, не будет жить? 로마의 황제를 안 만나면 뭐 문제가 오나요? Или ему такая проблема, что не встретится королем Рима? 아닙니다. Это не так. 그게 축복인 거예요. И это уже есть благословение. 로마를 바라보고 로마의 황제를 생각하는 것 자체가 축복이라니까요. Благословение то, что он смотрит на Рим и думает о царе. 이 시대의 축복을 하나님 우리에게 맡기신 줄 믿습니다. Я верю, что Бог нам дал благословение этой эпохи. в наши 잘못하면 우리 руки. 랩런트들이요 그 틀을 못 벗어나는 거죠. И наши ремнанты, они не смогут выйти из себя. 그냥 천안스러우면 안 돼요. Нельзя находиться в таком состоянии. 천안스러운 것도 심각한데 성정동스러우면 더 안 돼요. И нельзя находиться только в одном городе нашим ремнантам. 그러면 안 되거든요. Нельзя так. 세계를 바라봐야 합니다. Нужно смотреть на весь мир.
그게 오늘 우리에게 준 시대의 축복인 줄 믿습니다. И я верю, что это благословение этой эпохи, которое нам было дано. 그래야 이 다민족과 237 나라가 기도 속에 들어오는 거예요. Только так мы можем молиться за мультиэтнических людей и за 237 стран. 미국에 있는 사람들이 100년 전에 조선 생각했다는 게 이게 기적 아닌가요? И большое чудо то, что 100 лет назад американские миссионеры смотрели нашу страну и 그 사람들이 молились. 조선 땅을 뭐하러 생각합니까? 미국 사람들이. И зачем же было тогда американцам думать о нашей 자, стране? 네덜란드 사람들이 왜 생각했겠어요? И зачем же людям из Нидерландии должны были 그들은 думать о 알았어요. нас? 그게 축복이라는 걸. Но они знали, что такое благословение. 그게 시대적인 축복을 우리에게 맡겼다는 걸 그들은 알았다니까요. Они знали то, что это благословение было им дано. 이 눈을 떠야 할 줄로 믿습니다. И я верю, что вы откроете такие глаза. 말씀을 맺습니다. Я дам заключение. 우리의 최고 미션은 세상 살리는 파수꾼이에요. Наша наилучшая миссия – это оживотворять и быть стражами этот мир. 하나님은 우리 보고 세상을 살리라는 거예요. Бог, смотря на нас, говорит, оживотворяйте мир. 그래서 오늘 본문에 이런 말씀 있잖아요. И сегодня в стихе говорится так. 예루살렘이여 내가 너의 성벽 위에 파수꾼을 세우고 이렇게 나와요. Говорится, Иерусалим я поставлю на крепостной стене стража. 예루살렘을 살릴 파수꾼으로 세웠다는 거예요. Говорится, поставлю стражами, которые оживотворят Иерусалим. 시대 살릴 파수꾼으로 주님은 우리를 부르셨습니다. И Бог нас призвал стражами, которые оживотворят эту эпоху. 주야로 계속 잠잠하지 않게 하라. И чтобы они не отдыхали. 밤과 낮으로요. 쉬면 안 된다는 거예요. 우리는 Говорится, что и утром, и днем, и ночью мы не должны отдыхать. 여호와로 기억하는 자가 되게 하라는 거예요. И нужно, чтобы сам Господь нас запомнил. 여호와가 누구를 기억하겠습니까? И кого же Господь запоминает? 하나님이 원하는 걸 하는 사람이 하나님이 기억하겠죠. И Господь запоминает того человека, который делает Его волю. 여호와로 기억하게 하라. 어떻게 여호와가 기억할까요? И как же Господь может нас 여러분, запомнить? 부모가 기억하는 자녀는 누굴까요? А какого же ребенка родитель 부모가 запоминает? 원하는 걸 하는 자녀를 보면 기억나겠죠. Родитель запоминает такого ребенка, который делает то, что он 하나님이 хочет. 원하는 것 쫙 반대로 가보세요. 하나님이 기억하나? Попробуйте делать то, что Бог не желает. Разве Он будет вас помнить? 여호와께서 원하는 것을 마음에 담고 있는 사람이 하나님이 기억하는 사람이에요. Господь запоминает того человека, который делает Его волю. 왜 렘넌트 7명은 하나님은 그렇게 기억했을까요? Почему же Бог помнил 7 библейских ремнантов? 네가 물 가운데 갈지라도 네가 불 가운데 갈지라도 네가 어느 곳에 갈지라도 내가 너와 함께 누구한테 그 말 한 거예요? И будешь идти по воде или внутри огня, я буду вместе с тобой. Кому же это было сказано? 여호와로 기억하게 하는 사람에게요. И это человек, который был запомнен Господом. 하나님의 언약 속에 있는 사람이 하나님이 기억하는 사람입니다. Человек, который находится внутри завета Господа, Бог этого человека 그러면서 запоминает. 여호와로 쉬지 못하게 하라는 거예요. И чтобы Господом он не смог 아니 отдыхать. 하나님으로 하여금 계속 일하도록 하라는 거예요. Бог говорит, чтобы мы всегда были. 내가 아무 일도 안 하고 있으면 하나님도 할 일이 없습니다. Если я буду ничего не делать, то и Бога не будет делать. 여러분 모세가 출애굽 안 해보세요. 하나님은 할 일이 없어요. Попробуйте, если бы Моисей не сделал исхода, тогда у Бога не было бы дела. 떠나니까 하나님 그때부터 하나님도 급해지는 거예요. И с того момента Бог начал 아 действовать. 내가 홍해도 갈라야 되겠구나. Что я должен раскрыть Красное море. 아 바위를 깔라가지고 물이라도 줘야 되겠고 그러니까 하나님이 계속 해야 되고 내가 매출하게도 보내줘야 되고 만나도 줘야 되고 하나님이 계속 할 일이 생기는 거예요. И у Бога появилось такое дело давать пищу, хлеб и манну. 모세가 아무것도 안 하고 있어 보세요. А попробуйте, если Моисей бы ничего не делал, 하나님도 할 일이 없는 겁니다. то и Бог бы ничего не делал. 여호와로 쉬지 않게 하라. Нужно, чтобы Господом не смог отдыхать. 하나님이 하실 일을 우리가 해야 됩니다. И Божье дело мы должны делать. 여러분 우리가요 막 건축하고 막 237 막 하고 그다음에 미션홈 하고 뭔가 계속 계획을 세우고 기도하고 그래. 하나님이 바빠지는 거예요. И мы должны всегда ставить такие системные планы, и тогда Бог тоже будет очень занят. 아무것도 안 하면 하나님도 할 일 없습니다. И если мы ничего не будем делать, также и Бог ничего не 여러분 будет 자녀가 делать. 나름대로 뭐 공부도 하고 뭐도 하고 하면 부모도 급해지는 거예요. 바빠 이거 해줘야 되겠다. 자녀가 아무것도 안 하고 있어 보세요. 부모도 할 일이 없습니다. Если ребенок начал учиться, то и родители будут помогать. А если ребенок не будет учиться, то и родители ничего не сможет делать. 여호와로 쉬지 않게 하라. Нужно, чтобы он Господом не мог отдыхать. 여러분 하나님은 나를 교회와 현장 살리는 파수꾼으로 부르신 줄로 믿습니다. Я верю, что Бог нас призвал стражами церквя и этой эпохи. 오직의 복음으로 유일성의 전도 운동으로 재창조의 생명 운동으로 우린 24 계속 도전해야 할 줄로 믿습니다. И я верю, что мы уходим за 24 и будем всегда бросать вызов. 여기에서 보니까요 중요한 단어가 뭐냐면 쉬지 말며라는 단어가 나와요. И здесь очень важное слово говорится, что не умолкать ни днем, ни ночью. 쉬지 못하게 하며 이렇게 나옵니다. Говорится не умолкать 잠잠하지 않게 하며 이렇게 나와요. и не давать спать. 참 이 단어들이 한결같이 뭐냐면요. 뭔가 24 지속하라는 거예요. Это говорится, что 24 часа вы должны всегда это делать. 그래서 금년도 표를 24 성벽 위의 파수꾼이라고
제목을 잡았습니다. И поэтому наше новогоднее послание нашей церкви это страж сверху крепостной стены 여러분, 24. 멈추면 안 된다는 겁니다. Говорит, что нельзя, чтобы вы остановились. 하나님의 일은 계속되고 있는 거예요. Божье дело, она продолжается. 주님은 주무시지도 않고 일하십니다. И Господь даже сам не отдыхая работает. 언제 주무시느냐? 우리가 아무 일도 안 할 때. Когда Он отдыхает, когда мы ничего не делаем. 그래서 우리가 주의 일을 계속해야 됩니다. И поэтому мы должны делать Господнее дело. 24 기도 속에 있어야 할 줄로 믿습니다. И я верю, что мы будем находиться 24, находиться внутри молитвы. 여러분, 그래서 영적 통신망이라는 단어가 이번에 주셨어요. И поэтому была такая сеть передачи данных духовная. 영적 통신망이라는 단어의 가장 근접한 단어가 기도하는 비밀입니다. И духовная сеть передачи данных это молитва. 그래서 24 기도의 파수꾼의 사명부터 회복하자는 거예요. И вы даже в основе, начиная предназначение 24 молитва. 기도는 시공간을 초월하는 어마어마한 능력이 있으니까 오. 이것부터 시작하자는 거예요. И у молитвы есть большая сила, которая может превзойти пространство времени. 열왕기하 19장에 보면 히스기야 왕이 기도할 때에 아수르군 18만 5천 명이 죽는 역사가 일어났습니다. От первая книга Царств 12 главы есть то, что царь Иезекия победил. 사도행전 12장 23절에 보니까 이스라엘 그 예루살렘에 그 위기가 왔을 때 성도들이 모여 기도했더니 헤롯 왕이 벌레에 먹어 죽었습니다. И от Деяния 12, 23 говорит, что сам царь Ирод даже проиграл. 기도할 때 아무도 막을 수 없는 시공간의 역사가 일어난단 말이죠. Говорит, что когда вы начнете молитесь, есть такая большая сила, которая может превзойти пространство времени. 그래서 2021년 1년 동안 우리가 정말 집중해서 24의 축복을 누려야 할 줄로 믿습니다. И я верю, что в 2021 году, в течение года, мы будем наслаждаться наслаждением 영적 стража. 통신망의 파수꾼의 사명 Это 감당하는 저와 여러분 되기를 주의 이름으로 Я 축원합니다. желаю, что у нас есть предназначение стража духовного сети передачи. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 24 성벽 위의 파수꾼의 사명을 감당하다 갈 수 있도록 은혜를 베풀어 주옵소서. И даем Тебе благословение, то, что мы можем нести на себя ответственность. 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа Аминь. молимся. Аминь.